fada romham an-diugh. Thathas ag ràdh gu bheil an ròch mu bheil an sealladh as eireachdail ann an Alba, agus an ròch as iomallaiche rin lorg anns an sgìre agam fhèin. An-diugh, gheibh mi a-mach an e an fhìrinn a tha seo. Tha Ros an Iar ann an iar-thuath na h-Alba. Tha a' mhaighdeann agus Rùsag Mòr ag èirigh 20 cilemeatair an ear air Poll Iù. Bidh sinne a' siubhal air baidhsagalan airson 16 cilemeatair mus tòisich sinn ar sreath. An-diugh, tha mi còmhla ri m' athair, mo bhràthair is caraid. Tha an t-slighe furasta an toiseach, ach chan fhada a mhaireas sin. Feumaidh sgilean baidhsagal bainne a bhith agad, tha an t-slighe a' fàs cumhang, creagach agus spòrsail. Tha sinn a' teannadh gu math faisg air bonn na maighdeann. Seo far a bheil sinn a' fàgail na baidhsagalan, dìreach ri taobh an loch. Tha sinn dìreach a' dol gan fhàgail an seo is bidh sinn a' streap suas an staran a-null an sin. Seo blasta. Uill, tha sinn air tòiseachadh a' streap a' mhaighdeann. Tha sinn mu 550 meatair a dh'àirde an-dràsta. Beagan is 100 meatair bhon a' mhullach a-nis, agus tha na seallaidhean a' fàs nas eireachdail. Tha e cuideachd a' fàs nas creagaiche agus nas cunnartaiche, agus feumaidh sinn a bhith cùramach. Bheireadh e ùineachan dha luchd-teasairginn nam beann ar lorg nam biodh tubaist ann. Nach annasach mar a tha na creagan cho briste. Bha an streap sin doirbh, ach cha tàinig sinn thairis air na creagan mòra a tha sin. Chaidh sinn timcheall agus a-mach, agus bha sinn a' lorg briseadh anns an creag, agus bha an t-uabhas ann. Tha sinn aig mullach a' mhaighdeann a-nis, agus tha na seallaidhean cho brèagha a-mach an taobh sin. Tha mi glè thaingeil dha mo mhàthair gun tug i dhomh an cèic blasta a tha seo. An e seo a' chiad turas a shreap thu a' mhaighdeann? Chan e, rinn mi mar seo mu 4 bliadhna air ais. Thàinig mi an seo airson faicinn an e aon de na seallaidhean as brèagha ann am Breatainn a tha seo. Agus 's e. Taobh siar Rois, an Cuan Sgìth, agus fiù 's na h-Eileanan Siar. Tha sinn a-nis a' teàrnadh on mhaighdeann, agus tha mullach Rùsag Mòr air thoiseach oirnn, an ròch as iomallaiche ann an Alba. Tha sinn dìreach air faighinn gu mullach Rùsag Mòr a-nis, agus feumaidh mi ràdh nach tug e idir fada, bha e mu trì cairteal na h-uarach aig a' char as motha. Agus anns an t-ainm tha ruadh ann, agus seall cho ruadh 's a tha a' chlach seo. Uill, feumaidh mi ràdh gun robh a' mhaighdeann fada na bu dorra, air sgàth gun robh an uiread de chreagan ann a bha gu math cas, agus bha againn ri streap air ar làmhan is le ar casan. Ach air an Rùsag Mhòr, cha robh e idir cho fada a bhith a' dol suas, agus ged a dh'fheumadh sinn a bhith fhathast gu math faiceallach, cha robh e idir cho doirbh. Sin far an deach sinn suas bho mu 5 uairean a thìde no 6 uairean a thìde. Tha sinn mu leth-mhìle a-nis bhon Poll Iù a-nis. Tha tòrr idir fada. Cha robh mo chasan riamh cho sgìth, ach chan eil na cunnartan seachad. Nach math a bhith a' dol sìos seach suas. Shreap sinn mìle gu leth meatair an-diugh agus shiubhail sinn còrr is 40 cilemeatair. Dè do bheachd air an latha? Rud a bu dorra a rinn mi riamh nam bheatha, ach an rud a b' fheàrr.